Firstly, I wanted to థ్యాంక్ సురేష్ గారు. ఎందుకంటే ఒక అద్భుతమైన సినిమా గురించి దాదాపుగా 2 నెలల కిందట మేము కలిసినప్పుడు ఇంకా సినిమా అప్పటికి పోస్ట్ ప్రొడక్షన్ అయిపోయి ఉంటుంది. ఆ టైంలో అంటే ఎంత గ్లోయింగ్ టర్మ్స్లో అంటే ఒక కొత్త సినిమా గురించి, ఒక కొత్త డైరెక్టర్ గురించి, మొత్తం ద స్టార్ కాస్ట్ ఇస్ ఆల్సో రిలేటివ్లీ న్యూ, వారందరి గురించి గ్లోయింగ్ టర్మ్స్లో చాలా గొప్పగా అంటే దిస్ ఈజ్ అ పాత్ బ్రేకింగ్ మూవీ సార్, దిస్ యాక్చువల్లీ బ్రేక్స్ గ్రౌండ్ అన్ అ లాట్ ఆఫ్ కౌంట్స్ అని చెప్పి చాలా గొప్పగా చెప్పారు. వారికి ముందుగా వారి సహృదయానికి, వారి ఔదార్యానికి ఐ షుడ్ రియలీ కంగ్రాచులేట్ హిమ్, because for such a big producer, from such a big production house, to actually step in and say so many good things and shower encomiums on a movie like this, a relatively, a small budget movie according to from his standards, I think we should really congratulate him. And secondly, I'm proud of my brother here, Tarun. ఇక్కడ దాకా వచ్చేదాకా కూడా నాకు తెలియదు ఆయన ఉదయ్ భాస్కర్ గారి కొడుకని. Really proud of the fact that he's really broken a new ground on a lot of counts. In fact, సురేష్ గారు చెప్పినప్పుడు అంటే ఆయన ప్రొడ్యూసర్ కదా, సాధారణంగా ఒక కొత్త సినిమా గురించి బాగానే చెప్తారు, కొత్త వాళ్ళని ఎంకరేజ్ చేయడానికి చెప్పారేమో అనుకున్నాను. కానీ దిస్ మూవీ రియలీ బ్రేక్స్ గ్రౌండ్ ఆన్ అ లాట్ ఆఫ్ కౌంట్స్. Firstly, I think it shows that a movie, as long as the subject is good, as long as the script is good, can be made within budget and can actually also make a lot of business sense, firstly. Secondly, I think oka urban sensibilities tho, all relatively newcomers tho adbhutamaina performance extract chestu, I think Vijay, Ritu and the entire cast, Kaushik, right? No, I'll call him Kaushik. I think have done exceptionally well. We should congratulate all of them, all relatively newcomers, but emoted really well. And I think they've really shown that అండర్ప్లే చేస్తూ కూడా ఎంత గొప్పగా చేయొచ్చో అందరూ కూడా చూపెట్టారు. ఐ థింక్ దట్ ఇట్ సెల్ఫ్ వాజ్ అగైన్ అనదర్ రెవల్యూషన్. ద థర్డ్ థింగ్, ఐ హ్యావ్ లాట్ ఆఫ్ థింగ్స్ టు సే బై ద థర్డ్ థింగ్, ఐ థింక్ ద లీడ్ యాక్టర్ ప్లేయింగ్ అ వెరీ అన్కన్వెన్షనల్ కైండ్ ఆఫ్ ప్రొఫెషన్. అంటే ఈరోజు సమాజంలో ఒక అబ్బాయి షెఫ్గా మారతాడు అంటే పీపుల్ రియలీ విల్ లుక్ డౌన్. కానీ అలా కాకుండా ఇలా కూడా చేయొచ్చు అని చూపడం కూడా ఐ థాట్ దట్ వాజ్ ఎక్సెప్షన్. ద ఫోర్త్ థింగ్, ఐ థింక్ ద లీడ్ యాక్ట్రెస్ అమ్మాయిని అబ్బాయి కంటే కూడా చాలా స్ట్రాంగ్ విల్డ్ క్యారెక్టర్గా చూపెడుతూ అంటే ఒక అద్భుతమైన సోషల్ మెసేజ్ కూడా ఇందులో ఎంబెడ్ చేశారు. అంటే అబ్బాయిలు పుడితేనే బాగుంటుంది అనుకునే మన సమాజంలో అమ్మాయిలు అబ్బాయిల కంటే కూడా బెటరు అని స్పష్టంగా చెబుతూ అమ్మాయిని బాగా ఒక స్ట్రాంగ్ విల్డ్ క్యారెక్టర్గా చూపెడుతూ అబ్బాయిని, దిశానిర్దేశం లేని అబ్బాయిని ఒక లక్ష్యం వైపు తీసుకెళ్లే అద్భుతమైన కోణంలో అమ్మాయిని కూడా చూపెట్టారు. దాంతోపాటుగా అన్నిటికన్నా ముఖ్యంగా నాకు నచ్చింది ఒక స్టార్టప్ కల్చర్ని, అంటే ఒక ఇన్నోవేటివ్ ఒక థాట్తో ఏ రకంగా ఇద్దరు ఒక అమ్మాయి అబ్బాయి కలిసి ఒక మంచి థాట్తో ఒక బిజినెస్ ఐడియాని కూడా ముందుకు తీసుకెళ్ళొచ్చు అనేది కూడా చాలా అద్భుతంగా చూపెట్టారు. ఓవరాల్గా చూస్తే దెర్ ఆర్ సో మెనీ థింగ్స్ దట్ ఆర్ పాజిటివ్ అబౌట్ ద మూవీ. ఐ కెన్ గో ఆన్ అండ్ ఆన్, బట్ ఐ థింక్ exceptionally well made. Really proud of you, Tarun, for all the amazing work you've done. I'm sure you'll start getting big movie offers and all, but don't get lost in the glory of big budget. I think you should stick, and we need people like you to show to the world that movies can be made within a decent budget and can actually make money and actually break new ground as well. So amazing job, guys, all of you. And అన్నిటికన్నా ఇంకొక ముఖ్యమైన విషయం చెప్పడం మర్చిపోయాను. Incidentally, majority of the cast and crew also happen to be from Telangana. Incidental. See, this is I would call it a global movie. This doesn't really fit into the stereotype of a region or a language. I think this movie could have done exceptionally well in any language, any format, any dialect. But it's incidental that they've chosen to portray the Hyderabad urban sensibilities in a language that's well known to us. So I think this has a universal appeal. I think it will really, do a lot of wonders to a lot of youngsters who are coming up, who are wanting to make movies, or wanting to get into movies. I think this really breaks a lot of new ground. So many congratulations to the entire team, and many congratulations to Suresh Garu for actually picking up a movie like this
and showcasing it to the world. And Telangana government, I promise you, will only be supportive of all such youngsters or all such newcomers and all such new production houses who want to come in and make movies like this. We'll discuss separately on what needs to be done. In fact, we've had a discussion in the past with Suresh Garu and several other people from the movie industry on what needs to be done to support movies such as this. So we'll definitely come out with something very, very concrete and how movies like this need to be supported. So many congratulations once again. Thank you very much. Thank you so much. Exceptionally well. సినిమా రిలీజ్ అయిన సంధి తెగ ఫోన్లు వస్తున్నాయి, మెసేజ్లు వస్తూనే ఉన్నాయి. ప్రశాంత్ ఎక్కడ అసలు అమ్మాయిలకి లొల్లి చేసిస్తున్నారు. ఈ లొల్లేమో కానీ మా జీవితాలకి ప్రశాంతత మొత్తం పోయింది. అందుకని